Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nongcheri. Ngasi mahausango Chakrijao Khumancha suba tangkak amuk puduna lakcheri oyam punna taminarasi. Taibang lamanglan la mamang magdada ikinglagda ona thoina taduna leiribido ubada masapombado thak nikle. Kanlakliba khongthangduma suniklakli masa khangda nujamanak yaudringai mansupunna ikinglagduda joina khangna ona thoiribiduda uprang upsilaga tasilakli. Ima mamitang pangpang thorai longna phok hawgalakduna phamlaga sorasang mamahandorai. Mamay mamit humang na pumchotchotli. Humang na pikang mamakay manglak na rambajani. Akut anido na punna mugtang may dutan na makumjento na mamang damong sining-singli. Hanjina ning-sing bada duchong kiba kangawdi. Manglani, manglan, taibang dehe na sati na otpa manglani. Ngayak mikap thorak jingay duda thokiba thawdok do dasing-dasing na taibang duda thoklak pagong kalure. Hawjik so. Manglana taibangda gyana mo itatadri. Mamaydo khomjilamba makuto tabla lawthoraktuna mamitu kuyot otkay akoy baduta yinglakli. Ningayda na tumlibido urakpaduda wakal mado khajik laytaba phawrakli. Mamayda humang sungo taythoktuna sor masang hontaraklaga sanalenda nungayda na yinglakli. Asing mathokta thokkiba thawdok manbaduna masado iwada wahali ipada pakithali. Humangga kang mamakay manglang naribado sanalindi taba khangba nate tumin machilingda ningayda tumtumli. Tumthagi kayarak ni hotnariba adubu ngamdre tumthaba yadre miludo ushilo haiba yadre. Hanjin kayarak ni amagkumduna ising thakloi aduga tumthaba tiamli. Maduda suyade tumthagi hotnay sungya yadre ahing simadi. Kauduna hodok sirakhali nungayna tumlibido hawdoklubada yatladra khandona hawsa hawdokludri. Nakanda phadrak tana leiriba sanalengi makutto tapna maduna paisalakli. Makut ani changduna paisalanga noiba sanari andu phawma machilinglagdri nupido isisi khaitumli. Nongmada sumna tumbada sathidabani. Khajikmana machilinglagpada sanalen han hekta mitsingban hanbani. Adubu makutto noiduna sumsana sanadana leibado mangasidi chekmok lawrakdi. Ngayak adum leiri nupado muna suyengli magi nupida. Hawdoroida tumjaro. Aidi mangni haibiga kawri asing mamalure yamna warure aidi pakalure henjina kalure pakali mangduna ibuoto nang hawdukru tumhandre tum nungayna tum. Mamayda masa maru khajikdaduna leiribado amuk lukthokpiduna nungsina solakli. Samna sing siso lamyam ni helida. Ayingi sanana asinong magkag kahit na tumasida. Tumudum. Yambong so tumbatingi. Yamtage ko kutsay adum samagadungi. Ayingi mahal mapasida tamgi. Aduga nang na tumbatimbiyo ko. Sonjabagi wani away dana hiplaso tumtabadi sungyayadre mit kaklamata ushin mangamdre. Sanalay na masado japsando na ahing tumalayri. Ahing nangyay tumdabaduna nungala dubhawba mamitu kaklama isenda tumdana hiknunganki. Sanalin na tumhawgalakbada irikoma na irugalu jaranga yamasanana magi managda kofi thagtuna paper paraga layrambaduda ingakpungag uri. Yamba ingangag na kangkaw kawrakbaduda irikoma so tanggatuna paramba paper do tabalduda sathamnaga michiga haipet katladuna nagminukmi kawrakli. Good morning. May siza. Mamit managado lawthokduna ingangak ni ingnakni makolga siri amuk sukumlakli. Morning. Phaisu bhaidokduna phamungdagi kumtharake tawduda irikhombaso prapap ka changsalakli. Tusinlaksani wakhal phasan tarba nangba. Haina masado payaduna sawraga hawkathali. Yaradra. Yarni. Washroom changuroko. Ay breakfast law kaluki. Hoyambo. Sanana washroom changkringayda nupado molli makada kumtharagli. Thoiba so hang breakfast jaragali rambaduda sat kaushilagli. Premdi. May kada lem ay mapanati.
ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯪꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎꯏꯕꯀꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯩꯅꯗꯕꯩꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯅꯪꯀꯣ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥ ꯀꯞ 2 ꯑꯗꯩ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏꯔꯤꯒꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗꯒꯩ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯣꯛꯎꯅ ꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯅꯩ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕꯒꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯅꯤ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯒ ꯂꯩꯃꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯊꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯐꯔꯕꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛꯀ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯐꯥꯝꯗ ꯁꯥ ꯊꯣꯛꯎꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯧ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯔꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯅꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯆꯦꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯀ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯐꯨꯠꯇꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯤꯟꯍꯜꯂꯁꯤ ꯅꯪꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯀꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯂꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯀꯧꯗꯅ ꯆꯦꯅꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯁꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯦꯡ ꯑꯆꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯒꯧ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯆꯟ ꯁꯣꯟꯊꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯆꯦꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯅꯤꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯦꯅꯨꯁꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯉꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯦꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯅꯕꯗꯣ ꯁꯤꯟꯁꯤꯁꯦ ꯆꯦꯅꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯇꯥꯅꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯆꯥꯛꯀꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯡꯉꯣꯀꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯀꯩꯀꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯏꯀꯨꯏꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯔꯒ ꯏꯔꯨꯖꯧꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯠꯀ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯀ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯏꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞꯂꯞ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ 5 days ꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯗꯤ ꯁꯨꯛꯇꯛꯀ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯁꯠꯀ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯣꯏ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯒ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅꯕꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯋꯥꯊꯤꯗꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯁꯦꯕ
ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯒ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯀꯪ ꯀꯪꯅꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯁꯧ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯂꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯁ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤꯁꯦꯅ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯈꯥꯒ꯫ ꯏꯁꯧꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯁꯧ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯋꯣꯏ ꯇꯥꯅꯒ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯅꯧꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ? ꯑꯣꯍꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯊꯣꯜꯂꯣ, ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯣ ꯂꯥꯝꯗꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯉꯟꯕ ꯀꯧꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕ? ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯉꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕ, ꯌꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯉꯥꯟꯕ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯊꯣꯡꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯪꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯦꯁꯦꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯪꯉꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯦ? ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯪꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯨꯡꯍꯪꯗꯤ ꯍꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯧꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯒ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯇꯥꯞꯀ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯨ ꯁꯨꯔꯣꯏ, ꯁꯨꯁꯨ ꯁꯨꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯁꯧꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯕ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯐꯠꯀ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯖ꯫ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯋꯥꯍꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯀꯗꯣ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ? ꯏꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯅꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯦꯠꯅꯗꯣꯏꯕ? ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝꯕ꯫ ꯍꯪꯉꯨ, ꯈꯨꯝꯗꯧꯒꯤ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩꯍꯩꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯨ꯫ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯐꯨꯔꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯌꯥꯝꯕꯣ꯫ ꯑꯦꯄꯜ ꯑꯃ ꯐꯠꯀ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯦꯄꯜꯗꯣ ꯐꯠ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯃꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯃꯪ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯧꯇꯛꯀ ꯆꯥꯏ꯫ ꯀꯩ ꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯕꯣꯞ ꯕꯣꯞ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯅꯒ ꯄꯥꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯖꯩꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯒꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ?
Amang hangchipugen hairakani nangamaibo. Admit tausalasi. Manghagase yamna nungaiti. Ana chiksana oina lehelasi. Manghairago aisu yam nungaiti ngasidi. Mangangi nima. Kay uraminon hey. Sana say steer on tayin at ormi. Hay, makogi mangi. Kashu kalono say. Ay na exercise oina makada kumtaro on hairambani. Breakfast ka chakra ba maba. Chakri. Kaya rajano thok di da horabani. Adum lehela suya baduda. Masu masaga lumbaduda tawri uramnine. Main tapna tamna kumjaraksani. Somnana sana lendo magok ngawrapade laymay duda tasin na layri. Dusin bada mabog dumaso safuka na yesin kri. Majena ima haina tapna kawana tana lingwa pawngum chedri. Iri kombaso kumtarang andre haidona magirum da kakalakpadadi sanalengi pibam do ubada swailaw. Bakatna sanalengi manangda kangjun jensel. Sana! Yambo! Ima! Kana mamata na bahay doon na gauri. Sanalen sa tabla, sordo jang na hola doon na wangang nagni. Boxing. Bogyasin. Law, hospital to si. Pam doon na, hato na kung tarak ni. Mga iningi taping-taping mamataw doon na, lay mas tabakat pa na loyde. Sanalen di sorga do, holi ro holdro na kang drawan. Lay madimong diba, masam na tap yung ni. Iri ko man naman ang napatoy bubugawri. Toy baso tara do na maning ingkol dagi iri ko mata na raglaga mo'y bulap hospital na lang li. Somda hospital da na gamdawri. Lalay bido tawagi matabagda pupo do na binda na kapjari. Tamoy kairi no bido dasing na kairi. Hanjin awan pam na tahalari mapumana. Ay na hydro. Ay na hydro ba? Ay na hydro. Januso, mangi mataw do da nagkanda sutut kapli. Ay na hydro. Lawa hydro. Kay gino. Kay gino ay yung tatari na. Kay gino ay balay. Ay yung tatari na kay gino. Upailiti no bado, kaplibi, ang awbi olibi do temjin bayari kan matala jijat konsinki. Ay lali. Ay tasing na lali. Ay na nangim na taro bagi. Nangi babaki aroy bamikup to da. Nangatingnan kiji. Ay lali. Lalay biya. Ay tasing na lali. Mataw do yung bangamda, januso kap to na kawragli. Lalay biya. Lalay bido, tawa yaong drama mabagi hagjang do da, mugjan silaga, kondo na kapli. Kay gino baba. Baba na nachalak ngayram na nachali kay gino. Baba. Layriba mayam do na, panapo na ngamda, ang awbi olibi no bido, sinabada, awaba mo oiri. Karampaga drahain do na, mayumda taro brahin babo, hagjik do sum na ngayragdri. Mapita na talaba may tong do na, ningamda kapado uraga. Matamoy do kairi tawba. Machin majado day, baba, nang ingayram dri kay gino, ayum na tari kay gino, singag da ngaykre. Jano na tema su yadri, tawba na tema su yadri. Tonon madino pa ay banara kangde, kapti kapli, ado wala lay bidaw na, lahi babu kawra ka di kaptri. Amog diba, layri ba miyam do, lalay bi machin manawbo, lalandaw niyang nari. Karana nungay di dahay na sona masu yawri. Lalay biyaso, amog ka mapabog ko do na, kapkiba day, tado hay bayan kidri. Hanap po na bangamdre, madap hanabada, awaba pong oiri. Ngayag layrang ka, nung siga chong bagaso, tabagjat na maloysin ba day, adom hospital na lakli. Ngay lag ba day di, yung butara si hay do na tong naragli. Iri kombo hayso, sanalin pa hospital na bukhalagli. Gari parking da, tayo baga chong ba do tingni. Tiba, gadaw re. Itay mado, makungawali tushin ba oy mali, ato yung bukhalay ni. Kara di pibam chadre kaka. Kaka di tabag laharoy dra. Ay kita chow do, ngasay ayok lay ni. Ado na. Wado magkada dre kay, gantari hay ko, tayo ba na patkum lagli. Oo, kaka. Ado, ibi ma do bo, kaysyong tataw do di panida. Gam tawroy do chalo. Kang di kaka, priyam hoy so, ngahag lera di yawra ni. Dabong ka ikadang ni yawra isi. Dabong di Dr. Manag jangki. Ay su jangki sum ngay roy ni. Ana ba do da. Isa se asiba ka kusyam sam na do re.
ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ, ꯗꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ, ꯁꯥꯔꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯥꯡꯉꯨꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯒ ꯁꯦꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗ ꯀꯞꯄꯒ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯤ, ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯃꯩꯔꯤ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯩ ꯃꯤꯠꯀꯤꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯉꯥꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ